Hat hat ee geschriwwen, wou bleifs de? An da wier ech. Dann hat bald just eng hallef Stonn op. Obwuel, ech schreiwe jo Ah, net da wier et direkt, jo wou wéi ëmmer bleifs. gewiescht. Enger Véirelstonn awer schonn. Sou wéi ëmmer, jo. Sou. Ah jo, 19 Auer ass top. Richteg. Ja, ma dann alleguer elo op 8 Auer komm. Kucken dono scho mol wat ech iess. Dat Ech ass hat eng dir gutt einfach Idee. blann gegleeft. Ech hat dengem Brudder einfach blann Ja, gegleeft. dat ka sinn, dat ech 8 Auer nach am Kapp hat wéinst iergendeppes anescht, wat um 8 war. Also ech probéieren hei grad den Opera Browser an ech fannen dat zimmlech cool. Also muss ech wierklech soen, dat ass schon eng gäil Saach. Coyote. Hues de den Opera Browser scho gesinn? Ech kennen den Opera Browser, jo, kennen ech. Hues de en scho benotzt? Nee, na ni. Hues de schon iwwerhaapt op der lénker Säit an dengen Taskleisten hues de déi ganz Chats, WhatsApp, Messenger, Instagram, Twitter, dat heescht du hues dat esou am Browser integréiert ouni op iergendenger Websäit ze ginn, ass dat esou zack do, TikTok. Ok, dat ass cool. Dat ass geil. Ech kucken och lo eng Kéier wat am Coyote gëtt. Si hu mega vill Fingerfood. Jo. An iergendwéi hiert Fingerfood sprécht mech méi u wéi dat anert. Jo, de Fingerfood ass och mega geil. Speisekarte. Oh, wéi schéin s de dat elo betount hues. Speisekarte. Mike. Tina. Nein. Ass de So. Besser drop. Oh, eng Escalope Milanaise. Mm. Ech froe just, ob s de besser drop bass. Burrito au Tofu. Nee, merci, keen Tofu. Ech hunn Tofu nach net probéiert, mee ech. Ja, äh, Chips and Dips. Mhm. Hm, stimmt wirklich. Kann een doch nëmme Fingerfood huelen, dann hëlt ee sech zwou verschidden, zwee verschidden oder dräi verschidden Fingerfood a fäerdeg. Ja, kéint een och Homemade man. Chili con Carne. Nee, dat ass wa, dat ass ze basic. An dat ass Ah, och Fingerfood. Ah, okay, ech verstinn. Oh. Tomato Cheese Balls. Boah! Ech hunn eng Zalot. Nee, ech hat de Mëtteg eréischt eng. Ah, zwou Zaloten ass och ze krass. Muss oppassen. Big Starter Combo kanns de huelen. Do sinn Buffalo Wings, Indian Chicken Finger, Tomato Cheese Balls, Bei dengem Brudder kléngt et ëmmer esou, wéi wann s de an där Metropol géing wunne, gell? Firwat? Ah! Ech hunn d'Fënster op. Wierklech? Ech héieren näischt. Oh, ech hunn d'Sirenen awer elo héieren, ha. Wierklech? Ech hu vläit mäi Spill ze haart. Ja, ja. Hei ass hei, ech liewen hei am Ghetto. Ech mierken. Kommt dir öfters hei? Tatsächlech héieren ech owes, wann ech do sëtzen heiansdo, héieren ech de Koustall niewendrun. So. De Koustall? Ja, e Stall, wou Kéi dra sinn. Ergo e Koustall. Manner Muen, mee éischter, weess, wa se sech an hiren Dénger do beweegen, an deene Gitterboxen do. Dat mécht, dat mécht halt esou Geräischer, déi ee kennt. Barbecue Spare Ribs, ech kéint och Spare Ribs huelen. Oh, Barbecue Sampler. Mm. Mm. Mm, mm, mm. Wieso kann ech da lo hei net einfach direkt op him säin YouTube-Account? Pulled Pork Cheese Fries. Gutt, da schaut se eng Zalot giessen. Red Hot Chili Potato. Déi Kette. Ech hu keng Ahnung wat ech do lo gemaach hunn, awer ech hu puer Astellunge virgeholl. An lo mhm. äh, ass meng Bitrate besser, méi stabil. Stabil, Junge, stabil. Mhm. Déi huet an der Lescht huet mer Twitch do ëmmer ugewisen, ah, Bitrate ass kritesch, ass kritesch. Fajita! Oh, Mexican Stuff. Ja, Mexican, naja, Mexican. Ech weess net, ob dat do Mexican ass. Wéi ass dat elo hei mat Valorant? Komm! Oder Sloppy Joes. Ja, ech kommen direkt. Sloppy Joes, Sloppy Joes, Sloppy Joes. So. So, ech hu lo Féier sage schnell und duschen schreibe an dann, 135 Follower a 5 Abonnenten. Krass. Ist das was oder ist das was? Ja, dat ass e Plus vu wéi vill a wéi enger Zäit? Also. Oh, äh, dat ass eng e Plus vun jett a guer net esou laanger Zäit. Ech mengen, domat ass et schonn zimmlech konkret, oder? Ja, ja. Méi Ja, also konkret äh, eigentlich och YouTube net. ass op jidde Fall méi, äh, méi séier gewuess. Dat kann een, ech mengen, dat kann een esou soen. YouTube ass méi séier gewuess. Dat ging schneller. Do sinn ech elo bei 252, ass dat net eppes? An ja. ähm, den dee gëschter hei am, am Chat war, den äh, äh, virgeschloen, also dee mer sou ugebueden huet, ähm, fir an Inter also fir an Zukunft erëm bësse méi Interviews an sou ze kréien, wann ech dat wéilt maachen. Äh, Ja. Dat ass den Timo Wagner. Oh, Den okay. huet bei äh, den huet eben lo am äh, am Dings matgespillt, am Little Duke. Den huet an äh, Sawa matgespillt, den huet äh, op der dunkler Seit des Mondes mam, mam Moritz Bleibtreu hat e matgespillt. Oh, okay, krass. Ja, den hat mech lech op Instagram ugeschriwwen. Also, ach schön, kuck emol. Cookie hei. Moment, hei gëtt grad eng äh, Game Pass Mitgliedschaft iwwerpréift. Was ist denn hei lass? Was ist denn so? Ech checken dat nach ëmmer net, wieso ech ähm, déi Agenten. Oh, schéint Messer. Oh. Wärst du déi alleguer hues? Ja. Dat weess keen. Guck mal, was dat e schéine Kneip, du. Mensch, das ist ein schönes Messer. Das ist aber teuer, ne? Das wird teuer, glaube ich. Oh, das war das ein Bit war teuer. Aber schéint Messer. Soll ich mir net gönnen. Benjamin. Spectre ass lo net sou de Spectre ass lo net sou den Hammer. Oh, déi ass jo sch Oh, ass dat eng cool Spectre. Oh mäi Gott, kuck der déi mol un. Oh, gi mol kucken. Oh, gi mol kucken. Ja, Moment, Moment, d'Spill start, d'Spill start. Déi si bësse méi dënn ginn. Oh, garlic bread. Bass de am Stream? Am Stream? Ah, Ja, so. guck, das am Ah ja, du Stream. streams. Ja, okay. Richtig. War was. Warte, ich, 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 ich dreh mich schnell. Ech meng, Äh, déi ich, do huelen äh, ech, ech meng, déi do huelen ech mer zwar. Déi fannen ech jo ultra Oh. geil. Ja, so am Comic-Look. De Schéin. Cell-Shading-Look, ne? Ja. Oh, déi nehme ich mir. So, meng. Oh, Merd. Oh, Merd, sinn an der falscher Cam. Oh, nee. Mike, Oh, wat ass? lauschter. Pulled Pork Cheese Fries. Ja, déi hat ech. Has de déi? Ja, dat war lecker. Ja, dat war mega geil. War do Geméis drop? Oh, dat weess ech net méi. Das weiß ich nicht mehr, du. So, ech muss op jidde Fall, also ech gi lo hei aus dem äh, Vollbild eraus, also aus dem Game äh, Dings, äh, der wësst, well ähm, ich kauf jetzt was. Und dann, äh, da geet Iech dat näischt un. Meng PayPal-Gedöns geet Iech näischt un. Wat muss ich- Hey. Täuschen. Ja, ich weess. Ah, du tut mir leid. keefs, äh, du keefs also de Skin. Yes, sir. Ah ja, okay. Battle Pass, dat gëtt dann do nach so. Ech maache lo hei e klenge Gönjamin. Jo, ech hat gesot, wann ech elo eng, wa lo eng kleng Waff dran ass, wou ech soen, mega gäile Skin, dee mer richteg gutt gefält, vun enger Waff, déi ech vill spillen. Mhm, stimmt wierklech. Dann gönn ech mer. Dat hat ech gesot. An zapp zarap, siehe da. Was hei United States? Géi mat denge United States. Dat häss du gär. Oh, was dat da fir coole Wanterskin fir d'Pistoul. Oh, wéi sou eng Schnéibull. Ech mengt huet ëmmer, ech mengt sinn ëmmer, jiddereen huet ëmmer aner Skins, kann dat sinn? Jo, ech kréien, ech wou se grad bei Angebote. Hm, stimmt wirklich. Also ech hätt mech och einfach just bräichten anzeloggen, da brauch ech net meng ganz Donnéeën hei anzeginn, wat hale mer dann dovunner? Dat kléngt doch no engem Deal. Ah, ech hunn och, oh Gott, ech hu mech och mam falsche PayPal-Account ageloggt. Ich bin so dumm, ich bin so dumm. Das war die falsche E-Mail. PayPal, Schméipal, soen ech ëmmer, ne? Mm. Dach. Tina, hal op, hal op. Wann de Mike seet, e géif dat soen. Dann ass dat och esou. Sou, Gönjamin, Schmönjamin. Sees de, Maja. Dat hunn ech guer net gesot. Dat hunn ech haut déi éischt Kéier gesot. Mee an Zukunft wäert ech soen, datt ech dat ëmmer soen. En Zügemalbuch, dat ass schéin. Dajee, confirm elo. Hun ëmmer sou Video vun vum Ben Bernschneider op TikTok. Deen deet sech ëmmer äh, mega schick un. Also dee weess halt echt sech unzedinn. Äh, ja, ja, hei eng College-Krawatte von Ralph London. Ech kann hei irgendwie net iwwer d'App, awer do muss ech eng SMS. Oh, oder Ralph Lauren. Ech mengen den Ënnertitel war falsch. Vu mir 7 Crazy Sabber. Nee, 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 ech hunn en net sou genannt. Merci, merci, merci. Ech hunn en net sou genannt, Tina. Den äh, d'Ënnertitel hunn en. Mm. D'Ënnertitel op TikTok hunn et sou genannt. Kann awer och Ralph London sinn. Ass vläit eng Mark, déi ech net kennen, mee. Äh. Kanns de mer eng Kéier klenge Feedback ginn wéi bei dir de Stream ukënnt a wat fir enger Qualitéit? Also ob dat gutt ass oder net gutt oder well ech hat puer Saachen ëmgestallt. Meng Daten hei soen et misst elo besser sinn wéi gëscht. Obwuel dat wou also do wou Dings vun vun vum Quiz gëscht do hat ech keen Afloss drop. Sou Spectre kafen, zack. Oh mäi Gott, ech hunn eng Waff kaf. Oh! Danielo. Ja, das war Ralph Lauren. An en Knife. So. Bam. Agent. Hm. Sammlung. Spekter. Da ist er! Vollbildcam. Nee, net do, do, deen do. Sou, sou rum, sou wier den Schuh draus. Shop. Sammlung. Mat wat spillen ech dann nach ëmmer esou? Mat der Vandal zum Beispill. Rapy352 fannen se och déck, déck gäil deen Zëmmer. Jo, ech sot d'lescht Kéier schonn, d'Leit sinn och nëmmen hei wéint dem Zëmmer an denken sech, wann déi Päif elo net do wier, da wier et besser. Awer wéinstens ja. Zëmmer. Awer merci, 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 merci. Ech, äh, ech duerf net drun denken, wéi vill Geld an Zäit an dat Zëmmer hei gefloss ass. Awer soss geet et. So, Case. Ja? Was geht ab? Ich bin bereit. Äh, Moment, do. So, Gruppe beitreten. Na, da gehen wir direkt ran, ne? Dann hauen wir auf die Kacke. Ech muss iech wierklech soen, fir, also fir déi puer, déi elo grad do sinn, Dat ass esou schéin. Wësst der wéi wéivill Stonnen ech gestreamt hunn Match ouni dass iergend e gefunden. Mënsch do war? An lo hei iwwer streamers.lu dass dann ëmmer esou Leit erafannen, dat mécht scho Bock. Spills de och Warzone? Ech hunn ech hunn och e Video op mengem Youtube Kanal Winmi 24 misst ee mech fannen oder och einfach ënner Winmi. Winmi kéint e bësse méi schwiereg ginn awer ënner Winmi 24 misst ee mech zimmlech sécher fannen. Huet dee mäi Ech hu Charakter s'och schonn. ech hu s'och all. Boff, dat weess ech zwar elo net. Ech verstinn dat alles net. Wisou si se bei mir elo all fräigeschalt? Wat ass dat do? Bon, soll ech dann mol. Ah, kann nëmmen e Bug sinn. Soll ech dann mol hei en Healer spillen? Solle mer mol probéieren? Ja, ja, probéier. Ja, op mengem YouTube-Account ass en e Video zu Warzone 2. Ech hunn et mol méi gespillt, awer jo, ech sinn net méi sou, sou krass dran. An do ass awer och e Video zu Warzone 1. Ass natierlech lo nach ma bësse manner interessant, awer. Net nëmme wéinst dem Zëmmer, mir kucken einfach e bëssen an all Stream eran, wou. Bei. Ech mengen dat ass. Wat? Okay. Kuck, da schon zack, sechs Zuschauer do. Fuck man, an ech hu meng Alerts geännert. Wa lo nach ee followe wëll, da kritt der en neien Alert. Ech fannen e witzeg. Just gesot. Den Abo wëll ech elo net forcéieren. Ah, bei streamers.lu, ja stëmmt. Ah ja, dat ass dat, dat ass dat links dra posten, ja ja. Jo ech switchen och ëmmer esou bëssen op streamers.lu hin an hier. Ech kucken och ëmmer lénks a riets a verschidde Streams. A wann ech dann ee begéinen, oh schwätzt d'Alexa dobannen am Buedzëmmer, dat huet se jo net méi all. A wann ech dann iergendwou ee begéinen, deen ech, deem ech nach kee Follow do gelooss hunn, da gëtt dat zack gemeet. Brimstone, wenn wir gewinnen, gebe ich einen aus. Aber nur, wenn du uns eine Geschichte erzählst. Kees, guck mäi Messer, guck mäi Messer. Dréin dech ëm. Wow, du krassen do, du krassen, ech gesinn et am Stream. Awer scho schéin, ass en elegant. So, äh, si mir elo zu 4 op A? Ah, ech ginn eriwwer. Okay. Ech wollt der just mäi Messer weisen. Ach, du hues Oh, e schéint na. Messer. Ja, wat ass? Was? Ja, was neidesch, dat hie mir säi, dat hie, Mi- dat dem mir säi Messer weist an net dir. Ja, Tina wëll jo Mega. net matspillen. Aha, looss mech hei zwou Ronne bei Overwatch verléieren, dann hunn ech souwisou kee Bock. Okay, Das wou war- koum déi Sireen hier? Dat geet deene meeschte Leit esou. Komm op B. Op A, op A. Ja, on B. War mega iwwerfuerdert. Oh, fuck. Ich will min Granat. Oh, fuck. Dat do gëtt schon eng déck Schläif. Ja. Oh mein Gott! Spike in B. Oh, okay. si mer net sou sécher. Spike ist hier. Ein Gegner übrig. Letzter lebender Verbündeter. Ja gutt, carried halt ne. Oh, schade. Päif. Wow. So, da gi mer eng Full Eco, ne? Ja, ech géif soen. Ja. Oh, traureg. Wie mécht hei sou sou Horngeräischer? Wat ass dat? Also dat ass säi Spray. Dat ass jo mega. Zusammen. Ja, cool. Brimstone ass bei mir, dat gefält mer. Gegner bei B gesichtet. Du bist nichts. Lade nach. Was? Ech komme mol op B. Lade nach. Uff. Letzter lebender Verbündeter. Wat war dat dann? Ich kotz gleich im Strahl. Das ist schon so scheiße. Tina, ech brauch dech als Healer. Mhm. Ech brauch meng Granaten. Spike Schon awer platziert. grad en Laf bei Ower. Ass gutt. Menge ganz. Das ist an der Rei. Das ist schon erëm okay. Mir leid. Ah, gëschter viru mer eng Iwwerweisung gemat. Déi schäiss Sue sinn nach net vum Konto ofgaang. Hä? Granate! Du, wien huet der eng Iwwerweisung gemaach? Nee, ech hunn eng Iwwerweisung gemat an d'Sue sinn nach net vum Konto ofgaang. Ah, schued. Das ist awer esou knapp. Boah, ech sinn awer och grad esou schlecht. Ja, okay. Das war schon gutt Messer. Und dann rein da. Nee, nee, oh Gott, nee, net Phantom, Wende. Da lief portugiesesch Musek, ech weess. Das ist schéin. Ja. Oh, dat war e gudde Feil. Ja. Ja, komm. What the fuck? Wéi séi. Ah, dat do, ech haassen dat do elo schonn! Kann een hei de Charakter net wiesselen? Ech hu kee Bock. Ech muss mech och méi am Hannergrond ophalen. Da. Hat seet Ciao mit Au. Ja. Lade nach. Weg mit dir. Letzter lebender Verbündeter. Oh nee. Spike in B. De Spike läit do, pass op. Hannert der. Wou kucks dann hin? Ja. Wat hannert mer? Noch 30 Sekunden. Bitte, dat do war. Bro! Sie wollen einen Kampf? Dann sollen sie einen bekommen. Oh. Mensch. Hien ass awer och net gutt, wann een leschten ass, äh, leschten Iwwerliewenden ass, gell? Ja, huet der jo och gesot, e wier hannert der. Ja, mee do war awer och ee viru mer. Ja, mee deen huet jo zeréckgezunn, hätt jo kéinten ëmdréien an deen anere probéieren ze lueden. Dee war jo grad noluede gaang. Ah. Oh ja, wéi soll ech denn dohinner kommen? Bist du Pulle, Matti, ey. Gegner bei B gesichtet. Barriere erschaffen. Rauch ist raus. Jetzt läuft's aber. Ein Gegner übrig. Okay. Ich heile dich. Oh, okay, dat Geht doch. goung jo. Wir werden uns zurück ans Licht kämpfen. Ech muss mech e bësse méi zeréckhalen, dass ech och heale kann. Wann ech elo als éischten, wann ech ëmmer deen éischte sinn, deen ëmfält, dat ass natierlech blöd. Ja, déi sinn op A. Also een. Ah, ja, A. Spike platziert. Noch nicht bereit. Mauer errichtet. Letzter lebender Ach, es schafft was. Ja gut, kann man ja mal probieren, ne? Bleib bei meinem Stimpack, dann machen wir sie platt. So. Ech hunn d'Gefill, déi si besser wéi mir. Vorwärts! Ja, liicht. Oh Mann. Oh. So. Hey, dat Reyna, dat geet mir sou op de Sack, Mann. Wieso sinn déi, déi Reyna spillen, ëmmer déi gréisste Wichser? Wieso huet dat och kee Usernumm? Dat heescht einfach Reyna. Gegner am Boden. Dem Brimstone säi Voice Chat ass och ultra lues. Ja. Ech denke si wäerte lo Richtung B goen, nee? Si hunn de Spike. Spike platziert. Ja. Ich scanne voraus. Do war, Oh, dat do war mega domm. Ja. Letzter lebender do war och Verbündeter. domm. Fuck. Ja, dat gëtt just fir PC. Gees du da mam Messer ëm den Eck, was da mat dir Ja, lass? ja, keng Ahnung. Dat do war awer och näischt. Awer wéinst net mam Messer ëm den Eck, gell? Ja. Hast, hast du was gesagt? Sorry, meine Ohren klingeln. Nö. Wéi nee? Hues du, äh, hues du de Vote gemaach oder wéi? Nee, ech hunn awer op jidde Fall mat Ja ugeklickt. Ah. Ech war net den eenzegen, deen Nee gedréckt huet. Ihr wisst, was zu tun ist. Lade nach. Wer ist der Nächste? Ech kréie kee Kill hei bei deene gemaach, wat ass dann do lass? Spike platziert. Muss mat der scheiß Spectre op esou wäit Distanz spillen. Ein Gegner übrig. Drei Seelen. Was da? Egal. Da. Dachtest du wirklich, das würde funktionieren? Ah, kriegst du mech nach? Die sind nur Batterien und ich muss mich aufladen. Sou, ech gi lo mol op A, well ech si mat der Spectre déi laang Distanz näischt. Mä ech hunn och d'Spectre. Wenn du spielen willst, spielen wir. Ich scanne voraus. Zack, zack, zack. Gegner in der Mitte. Gegner bei B gesichtet. Peter! Echt? Du bist noch nicht fertig. Vielen Dank. Oh. Oh, ja, mee dann. Oh, dat Reyna geet mir esou op de Sack! Jetzt geht die Party ab. Letzter lebender Verbündeter. Blick dem Gegner in die Augen. Das hilft beim Treffen. Kann ech eng Eco-Ronn maachen, wat e Geck. Kann mir das jemand kaufen? Nee? Cool, merci. Dann eben net. Waren da Leit do, déi genuch Suen hätten? Jo. Genau hier. Ah, ech muss op B. Ja. Spike platziert. Ja gut, wat soll ech mat der Pistoul man, ne? Ech kann mer och den Aarsch ofrotzen domadder. Ah, ja, okay. Ah, ja Gott, du kannst nëmmen pro eng Kéier pro Spillhalschent vote fir opzeginn. Gegner bei B gesichtet. Ich hab's gewusst. Meine Knie kann ich danach wegschmeißen. Oh, an ech muss schon mat der Spectre. Kann, nee, nee, kann net. Nee, ich muss Pistoul. Was für Witz. Oder schon Stinger. Ja, ich halt Stinger. Soll et. Lade nach. Stellt sie bloß. Oh, den do war verkackt. Wieso war den do verkackt? Ja, ey, d'Stinger ass dat allermannst. Spike in B. Rauch ist raus. Lade nach. I got the spike, come. Spike bei B gesichtet. Letzter lebender Verbündeter. Ah, hei, ah, wat hu mer dee Schäissdreck dann net schonn éischter opgekuckt? Kuckt der dat lo dach un. Wat eng Zäitverschwendung, Denkt déi daran, da Ronne. draußen miteinander zu reden. Kommunikation ist alles. Ja, villäicht hätt ech sollten opginn. Einmal pro Spielhälfte. Okay, da kënne mer gläich opginn. Nee, dat hunn ech jo virdru gesot. Alle zusammen. Decke Gebiet auf. Brauche Hilfe. Salut Hexe. Du leidest nicht mehr. Sie werden sich freuen. Die Jagd beginnt. Spike platziert. Oh Gott. Voll Idiot. Decke Gebiet. Wat sinn déi mei sou schlecht spilléieren? Hey, uewen, uewen, uewen! Ein Gegner übrig. Getötet. Fuck man, endlech mol eng Kéier, obwuel eng Phantom komm. Ass do net eng? Letzte Ah, Runde in nein! dieser Hälfte. Gebt die Kohle aus, bevor sie Brauche weg ist. Ausrüstung. Mensch, Guardian. Komm, ech gi mol eng Kéier A. Muss grad op B ënnerwee. Hm? Bass Äh, grad ech op gi B mol eng, ënnerwee. ja, ja, ech gi mol eng Kéier op B, sou wollt ech soen. Kämpft! Ich scanne voraus. Genau hier. Genau hier. Lo komm se op A. Oh, fick dech. Einer am Boden. Nächster. Spike platziert. Ein Gegner übrig. Gegner bei A gesichtet. Dachtest du wirklich, das würde funktionieren? Oh, oh, gutt. Seitenwechsel. Ah fuck, jo, war jo elo déi lescht. Bleib angespannt wie eine Bogensehne. Es braucht einen Kampf. So. Überholt sie. Ausgeräuchert. Gegner bei A gesichtet. Lade nach. Nehme ihm die Sicht. Ich scanne voraus. Präzisionskill. Keine Ladung Ladungen raus. übrig. Erledigt. Ich heile dich. Oh, fuck. Gegner bei A gesichtet. Letzter lebender Verbündeter. Oh, dat Reyna ass esou kratz um Pull. So. Pfeil und Bogen sind schon sehr altmodisch. Ja, ja, komm. Altmodisch am besten. Merci. Verteidiger gewinnen. Oh. Hat nach eng Kéier nee gesot. Ah. Wéi krass wëlls de da wann schief gedemütegt ginn? Sou, ech wëll och mäi Charakter spillen. So. Match gefunden. Wow, dat war schnell. Ja, ich hab sowas von Bock. Ah, ech bleiwe bei mengem Ding, ginn ech op d'mannst e bëssen eens. Hues du ready gedréckt, hä? Ja, ja. Ich glaube so fest an euch alle wie an mich selbst. Ech ginn op B. Mat op B, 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 B. Op B. Hat mer déi Map? Ja, ja, ja. Awer gëschter net, mengen ech. Mir brauchen net zu zwee hei an de Gang ze kucken, et muss och een uewen d'Fënster kucken. So. Hoppla. Ich scanne voraus. Okay. Okay. Ah, da schéisst ech deem an de Knéi. Spike in Mitte. Abgeschossen. Letzter lebender Verbündeter. Also iergendwou muss de hin, ne? Mann. 30 Sekonnen. Noch 30 Sekunden. Wat mess de dann? Spike ass fort. Fuck. Spike platziert. Ja gutt, den äh. Decke Gebiet auf. So, was da, was da. Ah, gut. Ah, war nur noch zwee. Also. Finde sie, Sova. Ich übernehme den Rest. Oh, ech hunn den übleche Feeler gemaach. So. Sinn ech scho rëm vun eisem geblent ginn. Präzisionskill. Granate! Ein Gegner übrig. Mhm. Der lebt bestimmt beim A rüber. Letzter lebender Verbündeter. Okay, das war oh Gott. Ech hun déi lo scho verluer gesinn. Sie sind nicht unverwundbar. Wir schaffen das. Schlag sie zurück. Lenke ab. Ach ja, déi do war näischt. Ech hunn d'Maus och net ëmgestallt, ech weess firwat ech veraimen. Hier. Granate! Ein Kill in Farbe. Hoppa, jetzt ass du am Gank. Opgepasst. Mhm. Lo geet mam Aim och em besser. Ein Gegner übrig. Spike platziert. Oh, den Huso. Oh nein. Doron leeft. Äh... Es ist vorbei. So richtig drei Runden, ha? So richtig die dritte Runde, du. Ganz Ja. ruhig, ganz ruhig. Lade nach. Hat einer Ruhig, vielleicht eine Braune. Schiene? Ich hab mir den Finger. Mir nach ee Punkt an ech hu meng Ult. Ware noch. Ja, ech weess, fir, firwat ech virdru sou veraimt hunn. Ech hat äh, d'Maus ze héich agestallt. Ui. Auf geht's! Hier. Lenke ab. Granate! Lauf, kleiner Knallkopf. Ugh. Äh, ja. Scheiß. Chat am Boden. Letzter lebender Verbündeter. Ja gut, äh, da machst nix, du. Holen wir uns diese Idioten. Ah, nein, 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 nein. Mhm, mhm. Lenke ab. Ich erledige das. Auf, kleiner Knallkopf. Oh, hannert mer, fuck, uewen. Ah, da war just nach een iwwreg. Jetzt auch de Spike. Bereite Portal vor. Jetzt ass elo riwwer op A. Doudsécher. Spike platziert. Ja. Das ist zwar riskant, ja. Okay. Obwohl, en ass jo just nach alleng. Ka schlecht uewen alleng waarden. Bereit fürs Höllenfeuer? Letzter lebender Verbündeter. Ja, dat ass Nein! natierlech, Nein! äh, Wieso gees de dran? Nee! Nee, ass hien och elo eragelaf? Dat hu ech jo guer net matkritt. Dann schlagen wir zu. Ich brauche Beute. Puh. Ja, ass natierlech hm, Windows Error. Hat ech och elo gesot. Ich brauche Beute. Ja, kann ech leider Lasst uns jagen. net. Äh, Lenke ab. Kéis, pass du op, dass do dech keen hanne bei der Fënster kritt. Du muss kucken, ob do keen aus Mid kënnt. Ech kucken hei de Gank. Granate! Schnapp sie dir! Ja, kënnt ee mit, also uewen. Meine Ult ist bereit. Spike platziert. Seht genau hin. Hey, ich bin echt angepisst. Okay. Das ist doch Letzter lebender Verbündeter. Ja, lo mëss doch näischt méi. Du huet nach gewased. Mee war do och net méi dran. Okay, ihr wisst, wie's geht. Tut, was ihr tun sollt, dann packen wir's. Ich brauche Beute. Okay, du muss déi Mëtt, Mëtt am Bléck halen. Herz am Bléck, ech war just net schnell genuch. Hilfe. Vorsicht. Vorsicht. Ah, der sitzt schon zu 3. Jo, jo. Spar. Wir werden ihre Geheimnisse enthüllen. Ja, kommen ja. Gegner bei A gesichtet. Lenke ab. Hm, voll. Safe, alleguer. Nee, nee, et war lo een A. Mit. Bereit fürs Höllenfeuer? Ah. Spike platziert. Ah, ech si sou kacke. Ah, déi schäiss Spectre. Ein Gegner übrig. Letzter lebender Verbündeter. Eine meiner Kameras ist kaputt. Ah, Gott! Okay, alles in Ordnung. Au, au, au. Ja, muss man. Ech lo alleng op A. Oh, gutt. Wie kann den dann? Letzter lebender Verbündeter. Putain. Oh. Kann ich der grad? Ja. Ja, keng Ahnung, wann dat alles net ofgeschwat ass, ass dat esou ustrengend. Ja. Spike platziert. Ja, dat ass scho bësse méi einfach als äh, Vollgrupp. Ja, ass wéi s du sees, wa mer do zu zwee, zwee op dee gaange wier, vill méi einfach gewiescht. Dann ass jo eragestiermt. Dat brauch och elo net méi dohin ze goen. Wat mécht en dann? Wat mécht en dann? Noch näischt. Oh nee, lo stierft se. Nee, dat ass dach net wouer. Dat ass dach net wouer. Dat kann een sech jo net mat ukucken, dat do. Oh mäi Gott. Oh An de mäi Gott. Fräidoud gelaf. Oh Gott. Äh, spillen ech eng mat der Spectre, Alter, déi jo esou gutt ass. Nee, komm, mat der Sheriff. Stiften wir etwas Chaos. Granate! Das ist ein Tunnel am Blick, ne? Ja, kommen noch elo hei. Spike in B. Ech kéint hei Hëllef gebrauchen. Ech, äh, ja, hei. Ah gutt, lo kuckt kee méi uewen, ne? Ah dach, do ass nach een uewen. Ja, ja, ech hu gesinn. Dat ass okay, dat ass okay. Ein Gegner übrig. Decke Gebiet auf. Hm. Noch 30 Sekunden. Jetzt huet de Spike hei. Die wollen tanzen? Ha! Ich führe! Aufgeben? Nein, wéi? Nee, do hunn ech awer lo kee Bock drop. Diesmal nicht. Gesäit jo awer elo nach realistesch aus. Also 3 Punkte vir ass jo elo. Ja, ech hat Angscht, wann ech de Roboter elo agesat hätt, dass, dass ech dann ze vill hätt esou missen eraus kucken. Weess de, well soss wier en einfach hei esou widder d'Mauer geditscht. Weess de, was ich mein? Da wier Sou en hunn just ech esou däi Skin gelaf. och elo. Wat ass dann hei lass? Hues meng Waff opgeraf? Nee, hunn ech net. Ech hunn nach keng Waff op. Wahrscheinlech dach. Okay, okay, ja, cool, okay. Soll ech save goen? Spike platziert. Wow. Wow. Ah, ech gi probéieren. Ja, et war gesmoked, mee en hat mer, en hat mer sou wëll do ronderëm geschoss. Ech hat e bëssi Angscht, muss ech soen. Letzter lebender Verbündeter. Oh. Deet mer leed. Mm -mm. Hab ich keinen Bock. Hab ech gar kein Bock du. Wenn ich ihren Standort aufdecke, Kommt lenkt sie sie nach das gerannt, schon zu normalerweise einer ab. Nutzt das aus. Stinn ech op der enger Säit de Gang ze kucken an ech gesi just een nom aneren ëmfalen. Pang, pang, pang. Ja, wann ech eng esou erofgesprongen wier, esou no hannen erofgesprongen an dann schon. Ah, et wier dra gewiescht. Et wier schon dra gewiescht. Okay, du muss enke kucken. Gehabt dich wohl. Na, wo verstecken sich denn alle? Treffer ganz Hopp, falsch hopp, Weg, hopp, Scheiße. hopp, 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 hopp. Wir sinn all mit. Ach, wie domm, wat kucken ech och do raus? Ah, sinn der... Ah! Oh, ey, da kriegst du mich du. Wie geht das? Was, ah, hä? Ein Gegner übrig. Zeit für eine Pause. Dat war, äh, well, that escalated quickly. Letzte Runde vor dem Wechsel. Danach wird nichts mehr gespart. Gebt euer Geld aus. Ja, do Geld. So. Warum gëtt sech och nach eng Eulendrone kaaft? Soll de Gäiz. Mike, ech komm bei dech, entschëllegt. Oh nee. Schnapp sie dir. Granate! Oh Keine fuck, Ladung ich mein, mehr. Ja, das Party hard. ja. Mein Gott. Spike in B. Ja, okay. Kommt dat zu zwee do rausgelaf. Bereite Portal vor. Oh nee, du Ein Gegner übrig. Goat is Goat is here. Letzter lebender Verbündeter. Dat war lo net sou goat, ne? Wow. Seitenwechsel. So, da kann ich awer ofge Ich äh, töte sie. So einfach ist das. opginn, also. Ass Ghost da besser wéi Classic? Ech weess et net. Lade nach. Ghost ass besser op Long Range. Sie sind nicht Ah, besser okay. als ich. Oh ja. Gegner bei B gesichtet. Granate! Voraus. Lade nach. Ass da nach hannert dem hannert der Holz? Okay, ech gesinn. Gegner in der Mitte gesichtet. Bis dann! Decke mol hannen. Ech plante déi Punktnummer. Spike platziert. Ein Gegner übrig. Hm, okay. AFK. Hm, okay. Ah, da loosse mer en AFK sinn. Jemand ist im Verteidigerspawn. Da bist du ja. Okay. Oh. War AFK. Farbe? Check. Sprengstoff? Check. Langeweile? Mit mir eher nicht. Boah, wat dämlech Spréch. Nee, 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 nee. Komm, ech twerk e bësse fir dech. Laachs de nach ëmmer driwwer? Ja. Oh Mann. Mhm. De Brimstone ass opzepassen. Ja. Ech ginn, ech rotéieren op A. What the fuck? Ein Gegner übrig. Ah, wie ist elo fräi? Gutt. Äh, B wier fräi, entschëllegt. Jo. Dat has scho verstan. Deng äh, AB-Schwächt do, ne? Also lénks-riets-Schwächt kennen ech jo, awer AB. Nee, dann ass déi op der enger Map ass, ass B lénks an op der anerer Säit ass A lénks. Na gutt, kanns du awer natierlech och op der Map kucken. Spike platziert. Ja. Okay. Ey, firwat leeft dat da lo hei wéi geschnitten Brot? Oh, lo, lo warten wir nach. Vielleicht sind sie auch einfach scheiß am Verteidigen. Ich pack das. Ja, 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 ka sinn. Hat hien, hien huet lo de Spike geholt, okay. Der ist bisschen ein Just den Otto geworden, Respekt aber ich hab erfahren Respekt muss. vor dem. Geek Girl Twitch, merci fir de Follow. Ah, komm, mäin neien Emote, äh, mäin nei, meng nei Alert. Das hat mich glücklich gemacht. Er ist ein bisschen ein Otto geworden, aber ich hab Respekt vor ihm. Sou, dat war meng Rache fir de Brimstone. Oh, do sinn der just nach zwee. Ein Gegner übrig. Am Boden. Si just nach een. Ja. Si hu kee méi. Ah nee, ech wëll e bësse méi wäit west vun dem Goat is, is here. Ah, hei den Hexer, deen, äh, dee benotzt hei meng Emotes. Rop an du widder. Ech hunn an dengem Chat ni vill, äh, ni vill ähm, Aarbecht als Mod. Weess net. Du gëss einfach net beleidegt. Kënnt vläit nach. Ja, mam Fame kommt Beleidegungen. Also, Gebiet auf. Ja, dat war kacke. Ginn ech zum lëtzebuergeschen Drachenlord. Gëss och deng Adress duerch. Ja. Mädel Leute. Mädel Leute. Spike platziert. Hol dir nochmal ein kleines Headbang-Video. Äh, so, äh. Kënnt vun hannen. Scheißdreck. Ech hun lo just ewech gekuckt, ey. Wéi ëmmer. Ech kréien hei näischt ze dinn. Okay, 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 nice. Agiert gemäß Au. meinen Infos. Lasst ihnen keine Zeit zur Neupositionierung. Hexa, has de do en e Link geschéckt? Well dee gëtt dee gëtt onkenntlech gemaach. Ech hat dat dra gemaach, well mech dat Promote deng Schäissdreck mer mega op de Sack gaangen ass mat der Zäit. Versteck dich lieber, alter Mann. Jo Leute. Mädel Leute. Decke Gebiet auf. Lauf, kleiner Knallkopf. Pass op hei lénks, ja, pass op lénks. Hoppa, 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 hoppa. Oh Meier. Geil, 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 geil. Hunn ech och mol eppes gemaach. Also einfach so, okay. Ah, fir ah, wéint der Beleidegung. Case. Ah sou, ah. Dein Job. Ok, Moment, wou ass de Bannen-Button? Nee, maach dat net. Please Ja, don't. mee da, du, awer kuck, häss du e bësse méi Hater am, am Chat, da kéints du och wéi den äh, Montana Black sou, sou ähm, Big Mac, Entbannungsstreams Big maachen. Mac, bann deen weg. Big Mac, de Big Mac man bannt kee méi. Ech weess net op dat mat 6 Zuschauer e Sënn mécht, sou Entbannungsvideoen. Et musse just genuch Leit domm a blöd a frech ginn. Ah, ech ka blöd a frech mat der ginn, wann s du Maja, wëlls. da maan ech Entbannungsuntreeg vun dir. Kann sou vun do, vun dobaussen aus Overwatch spillen. Hab sie gefunden. Einer tot. Komm du eraus mat dengem Käppchen. Ich habe den Spike platziert. Ja, kuck du dohinner, Case, alles gutt. Granate! Jemand ist bei B. Ein Gegner übrig. Ziel erledigt. Oh, ass dat lame. Ech kréien jo guer näischt hei ze dinn. Oh, free dech dach, free dech dach, dass mer lo, dass mer lo nach gewannen. Rücken frei. Naja, nur von vorn eben. Ja. Wou sinn d'Hater dann hei? Schreift den Dany 4K, ech sinn dach hei. Gesäis de, die Geister, die ich rief. Sou, sou geet et un. Ja. Los geht's. Ech si frou, dass mäin, mäin neien Alert haut schonn zum Asaz komm ass. Dat ass Mobbing, jo, dat. Hm. Du weess, äh. Mee Mobbing, du hues 9 vun 10 Leit fannen Mobbing gutt. Ech sinn tot. Ah, dat ass natierlech elo blöd, dat do. Ech war an der Kiste hänke bliwwen. Ech hat vergiess, dass eng Kiste hannert mir ass. Letzter lebender Verbündeter. Oh Hexer nee! geschriwwen huet, Ult do mol eran. Hei, carry dat elo. Ein Gegner übrig. Oh, pass op, pass op! Ja. Ja, ee kritt, ne? Ja. Nee, Mobbing gëtt hei net geduld. Zeigt nie Schwäche. Niemals. Aim on point. Weess ech lo net. Ich kann etwas kaufen. Wer braucht was? Wa mer eppes hunn, dann ass dat Aim on point. Iergendwéi hunn ech ëmmer d'Bedürfnis sech opzeleeën. Mécht jo, mécht jo net esou vill Sënn Los am doch, Ugrëff. auf geht's! Geet dat do schonn erëm u mat senger blöder Smoke. Ich erledige das. Schnapp sie Decke dir. Gebiet auf. Oh, hier muss awer och an Hab Oh, sie hopp, hopp, hopp. Volltreffer. Ah ja, ich hab's gewusst. Ich hab's gewusst. Au, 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 au. Oh, Pass op, du stehst nee. am Feier. Ja, ech hu gesinn. Case is on fire. Oh, cool. Yay! Yay! Wow. Bleibt angespannt wie eine Ja, do uewen op der Këscht muss de oppassen. Dat ass, äh. Ja, ja. Dat ass e klengen Huso do op der Këscht. Fir d'éischt mécht en et eng Zäitchen net méi, well een da mengt, oh kuck, elo mécht en et net méi. An dann muss de ëmmer d'Këscht ëmmer eng Kéier checken. Ëmmer eng Kéier d'Këscht checken. Sou. 4 geet en hei duschen. Da géint 4. Lassen wir sie tanzen. Ich scanne voraus. Hey, ich bin echt angepisst. So, rushen mer lo gären hei duerch. Jo. Lade nach. Wéi mär lo bemol géint aner Géigner oder? Ech weess net. Ja, mee du weess jo wéi dat heiansdo ass. Heiansdo ass een halt einfach am Verteidege besser wéi am Ugräifen an mir sinn halt elo am Ugräifen e gudde Krack besser wéi si. Ein Gegner übrig. Ah, dee leschten war scho béis gehitt. Uewen. Ah. Sie sinn nach nëmmen nach zu 3. Matchpunkt. Ah ja. Ah ja, Oh, richtig. sie hunn all, sie sinn alleguerte geliebt. Ah, dat ass well se elo der puer mol äh, op den, op den Dekel kruten. Ja. Dann waren déi aner, déi waren dann ugepisst, si wahrscheinlech gaang. Well se geduet hunn, dat do gëtt en easy win géint déi Päifen. Tja, falsch gedacht. Ja, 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 ja. Hu mer geblufft. Hu mer halt geblufft. Hu mer Dat war geblufft, ja. express. Ja. Dankeschön. Nein, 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 nein. Da sind sie. Ah, Brimstone muss oppassen, den hat virdrun och mega gepusht hei. Lauf, kleiner Knallkopf. Zeit für einen Sprung. Schon beinahe wurde zerstört. Hu mer et lo? Granate! Bereite Portal vor. Schön. Pass op hannert der Këscht. Do, huel se, huel se, huel se, se ass mega low. Wou, wou uewen? Jo, do, do. Letzter lebender Verbündeter. Spike in B. Sparsam. Ja, aim Ja, on vläit, point. vläit hunn si och geblufft. Déi zéien eis elo zu 3 lass. Wenn sie was im Schilde führen, seh ich es. Dat wier deprimant, dat soen ech der awer wéi et ass. Brauche Beute. Ech géing elo eng Kéier A probéieren. Ah, wéinstens hu mer elo all gutt vill Suen. Oh, ey, wéi kann Goat is here dann net vill Suen hunn? Okay, okay, da gi mer awer dohinner. So. Ich erledige das. Ja, mir schleichen och net. Also. Ich scanne voraus. Abgeschossen. Dat war mies. Ein Gegner übrig. Muss geplanten. Ah, dat stecken Tunnel. Spike platziert. Meine Ult ist bereit. Zerluewen? Ech mengen. Natierlech. Kuck du uewen an d'Fënster, ech kucken hei de Gank. Kuck dach d'Fënster! Jaha. Ech soe grad kuck d'Fënster an dann dréins du dech ëm. Ma well schonn ee vun eis du uewen duerchgaangen Mä ech ass. sot dach ech kucken hannen de Gank, da brauchs de net och nach ze kucken. An dem Moment wou ech soen. An dem Moment wou ech soen, kuck du, kuck du d'Fënster. Sei duerchgelaf vun eis. Léif si der elo. Ja, ja, muss du grad soen. Sou, komm nach eng an da ginn ech duschen. Oh, pack mal eng, okay. Oh jo, eng hallef Stonn. Sécher dat. Wenn ech och op 10 op 4 an d'Dusch kommen, ass och nach egal. Jo, oder einfach um 5, wann s de Match solls do sinn. gefunden. Wär, ähm, ne? Keng Seltenheet. Ja, nach guer net Wann se éierlech onrealistesch. sinn. Nee, awer net haut. Ja, ich hab sowas von Bock. Jo, da gëtt dat haut e klengen Dënschdes-Stream. Macht ja nix. Hei den äh, Film léift, ähm, Little Duke ass gläich bei 100. Ui. Ah, la, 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 la. Help me, I'm under the water. Entschëllegt. Oh nee, bitte net. Ok, ech hat gemengt ech wier lo spéit drun mam Bestätege vum Held, awer ok. Awer et geet schlëmmer wéi s Fill dech lo net bestätegt, ja. Halalululu, oh nee, net Fracture. Ich hab da so ah, blöd. Ëmmer als lescht Ronn, gell? Hat man Fracture als lescht Ronn gëscht? Jo, oder hat man nach eng lescht Ech meng, war dono nach eng gemaach ginn. Sova, Fracture du war hörst net déi lescht. verrückte Musik mit jeder Menge Dünz, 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 Dünz. Wie tanzt du dazu? Ah, ech weess net, déi, déi Spréch vun den Operator Helden oder wéi och ëmmer s de wëlls nennen, awer ech weess, déi kënn, kéints de sech och spueren. Tau mit Au. Mhm. Ja, si wierklech domm Spréch, gell? Also jiddereen, deen esou Saache seet, ass jo wierklech schreck. Ah jo, okay. Okay, gutt. Nee, dann, dat ass an der Rei. Wat ass? Bon, ech hat geduet, mir géingen zwar elo vun zwou Säiten, mee. Ah sou, jo, mee dann muss een dat soen. Mee du stoungs dach bei mir an da gees de einfach erëm. Ja, ech stoung, well ech den Asaz verpasst hunn. Manchmal. Aber nur manchmal. Uewen. Ja, schon gesehen. Ja, wow. Da bleift se an der Mauer stoen. Oh fuck, oh fuck, ech war scho béis ugehit ginn. Oh fuck. Ah, ënnen. Ums Eck herum. Hu mer Zäit gelooss mam Schéissen. Awer ech hunn een gekillt. Unterdrücke! Ein Ziel unterdrückt! Letzter lebender Ah, dat Verbündeter. war Pech. Noch 30 Sekunden. Dat war Pech, dat war Pech. Am nieft de Kapp schéissen ass nu einfach gutt. Dieser Joro schaut immer böse. Oh nee. Finde ich Schwätz eng ehrlich Sprooch, gesagt déi recht d'Leit verstinn. beeindruckend. Näischt géint deng Sprooch do, awer. Awer se ass halt schäiss. Nee, awer déi mannst verstinn se halt. Keng Ahnung, schwätz Englesch. Wat schwätzt en dann? Apunto pa. Spuenesch. Spuenesch. Kléngt no Spuenesch, jo. Ja, okay, ech huet Schwätz virun eng anescht Sprooch, gehéiert. déi d'Leit verstinn. An net just en Drë-, an net just 2 Drëttel vun der Welt. Oder een Drëttel, keng Ahnung. Lëtzebuergesch. Wat kënns du denn hei ronderëm gelaf? War scho béis gehit. Wéi? En ass béis gehit. Ah. Ach Mann. Ja, normal, wann en. Ach. Héiert jo och ëmmer Kilometer. Letzter lebender Verbündeter. Nino Drip. Möge der Wind deine Klingen leiten, Jet. Und meine Pfeile. So, Machen wir das selwecht. Oh. Oh. Lade nach. Oh. Was machen Sachen? Team rüber. Ja, natierlech. Oh Gott, kotzt mich an, Leute. Du kannst auch. Ah ja, du warst du kannst ganz recht. Okay. Ah, okay. Ja. War okay. Ah, das. Ja, okay. Hey, dat ass oh, mengst du, dat mat Vollidioten hei ze sinn? Mm, hei och. Ah, fuck, pass op, hannert der. Wou? Lénks? Lénks, ja, riets. Vun hannen halt. Ja, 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 ja. Ah, fuck, man! Hat se säi Blendfuzzi do lassgeschéckt, schon net gecheckt. Also hannert der huet man net vill bruet aus, aus ja. dem Spawn oder aus dem Tunnel. Wir kämpfen bis zum Ende, egal was kommt. Weder nach. Wéi weder nach? Ma koum vun hannen, wou d'Seelebunn hier kënnt do. Also wou. Ja, also aus hirem Spawn. Ass hire Spawn do, do hannen? Ah, ass och egal. Bi, bi, bi. Wir kämpfen um zu gewinnen. Ja, ich ich géif roffalen. Wéi? B, B, B an da gi se all op A. Cool. Dankeschön. Lack gesoff oder wat? Ech man dann hei bësse Rabatz. Ich lenke ab. Ja, cool. Nice, Leute. Letzter lebender Verbündeter. Ah, da habe ich wohl auf die Map geguckt. Ey Leute, ich glaube, die Runde da wird nix. Ich glaube, die wird nix, du. Ah, gut, Eppes muss ee soen, eppes muss ee wierklech soen, d'Calls si wierklech on point. Dat ass wéi eisen Aim. BBB gesa. Äh. Ja, genau. Haltet diesen Joro in Schach. Ah. A vu Sneaken hunn se och nach näischt héieren. Oh nee. Lauf, kleiner Knallkopf. Decke Gebiet auf. Träger ist tot. Pass op. Da léisst och dem Reyna säin Orb léisst se einfach do fléien. Déi léisst dat net der ma, da ma eis alleguerte blann, ass keen Thema. Ich habe den Spike. Wat soll scho passéieren? Kucke brauch kee Mënsch. Oh nee, oh nee. Oh fuck. Naja. Ech hat en lo nach bal. Hei. Schwätz net esou glécklech, du schäiss Charakter do. Dat ass hei net fir happy ze sinn. Ja, kann net sinn, dass ech mat 4 Kills Éischte sinn. Dat gëtt e Grond firwat mer verléieren, ne? Dat ass halt insgesamt net esou dat. Mä wisou huels dach an d'Zaang? Ja, bleif Ja, ech si jo hei. Ja, hie kënnt eriwwer, gudde Jong. Pack die Zange aus. Oh Gott! Oh! Ja, dat war domm. Ech sinn direkt fort. Deem setzen ech natierlech en Header. Senger blöder Blend-Dings. Schnapp sie dir. Mhm. Ech hat gemengt ech wier elo in-game. Letzter lebender Verbündeter. Oh, jo, du kanns einfach net schéissen! Getraff. Tief durchatmen. Ich brauch das ja nicht. Ech si jo net gutt hei dran, awer dat do. Wien huet da lo nach net gevote? Hëlt de leschten och nach net un. Oh! An hee sprint iwwerall hei duerch. Ein Ziel unterdrückt. Sinn schon erëm op deem seng Schäissdreck Schäissdreck do ragefall. Ech kann dat alles net méi. Die Jagd beginnt. Ich bin euch auf Ja, der komm mal Spur. planten. Ech kucken den. So, wéi oft hu mer bis elo geplant, ass nach net oft virkomm, he? Ah ja, cool. Nee, komm nach guer net. Ah, da kucken ech do hannen. Steht zwar noch Scheiß. Ja, cool, cool. Letzter lebender Verbündeter. Ja, cool, cool, cool. Wären da just nach zwee gewiescht. Das gëtt, das gëtt. Das gëtt. Ja, defuse mol. Guck mol, guck mol, wien dat kann. Der kann, der kann mal Ja, mir kënnen eis och einfach op déi aner net verloossen. Deen ee sprint iwwerall duerch wéi si Vollpfosten. Wéi sou en Elefant. Ja, huel du de Spike. Gutt esou. Mëss dat bestëmmt. Wësse mer, wou mer higinn? Ech weess et net. Ja, hei! Stierf, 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 stierf! Oh mäi Gott. Wat sinn dat erëm fir Aggressiounen hei? Tja, dat ginn halt einfach Leit, déi ginn géing ech am léifsten an d'Gesiit schéissen. Wieso schéisst do keen drop? Ach, fick. Den Orb war virun him, wieso schéisst en net drop? Spike in A. De Spike gläich sicher. Ein Gegner übrig. Bitte looss eis eng Ronn gewannen. Eng Ronn. Oh, oh Gott! Letzter lebender Verbündeter. Den CR7! Also wann s scho sou een Numm hues, gell? Wat schreift si? Du rendiers. A wat heescht rendiers? Wat? Wou steet dat? Noch 30 Sekunden. Du Opginn. Jo, dat sehe ech och sou. Spike aufgenommen. Hues dat lo Iwwersat, jo. gegoogelt? War immens knapp. Google Übersetzer huelen. Oh, umgeben von meinen Freunden. Wir gewinnen! Also dat ass nach net déi nächst Ronn. Schued, ech hat geduet mir kéinte lo nach eng Kéier nei voten. Mee gutt. Ass dat däi Charakter deen ëmmer sou positiv ass? Hallo? Ah, de Robin ass do. Heie Robin. Bonjour. Mir sinn awer leider net méi all ze laang online. Oh jo. Sou. Na, da ginn ech mol eriwwer, komm. Ja, komm, da steppe mer halt. So, soll ech net einfach an d'Lach sprangen? Da steppen mer halt, dat ass och mol nei. Gegner bei A gesichtet. Ingenieurin getötet. Cool, schon e Kill gemaach. Komm dach, plante, Mann! Hey, mir, mir. Mä ganz éierlech, dat sinn alles Leit, wou d'Spill net verstinn. Dat sinn der all, alleguer Vierge. Alter! Would you please come with the spike to me? Take all los uh, spikers and goers on uh, the pointers. So. Ein Gegner übrig. You're welcome. Ech wëll keng Punkten. Ech wëll, dass Nee, ech. Come on man, please, please come over here, what the fuck are you doing? Mann ey. Ja, dat sinn, äh, dat si Leit, déi nëmmen op Kills ginn. Ah, dee soll op seng Mamm goen. A soll en COD spillen a sech dobäi erofhuelen, ech weess et net. Mee 't ass eng Päif. Weess de, wann s de elo nach deen, wann s de elo nach dee krasse Spiller wier, wou s de sees, ey Mann, se geet, se hëlt se alleguerte solo, gell, ey, da go for it. Nei, en ass grad vir mat de Kills. Mee ja. Awer och net de Wahnsinn, ne? Nee, 8, 8, also. Wow. Zählt, oder? Case, pass op dech op. Neutralisiert. Hey Case. Oh fuck. Ah, hanner Ja, natierlech huet sech Spike in A. Thomas, okay. Fënster. Mee wisou hëlt heen dann, wisou hëlt heen dann och de Spike, wann s dann op Kills wëll goen? Dann huel dach net de Spike. Jo. Mee der kënnt, der kënnt en och op Dénge mellen wéinst hei. Jo, dat geschitt och elo. Wéi heescht et? Verhaftet wegen Melden, dumm. Sabotieren des Teams, sou. Jo, du muss net, wann s de mells, de Mikro an de Mond stiechen. Ech stehen awer do drop. Ech hu misse méi no kommen, well ech dat do elo net sou gelies krut. Oh mäin Ouer. Brauch mäi Woch eng Mat der Opléisung e bësse méi kleng Noch 30 Sekunden. Oh, dat war säin éischte Kill. Kuck wéi frou en ass. Ja, leeft direkt äh, bis Speedy Gonzales fort. Oh Gott, dat do, ech weess och net wat dat An, do an gëtt. si sprinten nach alleguer. Ech weess net wat dat do gëtt. Keng, ja. Wobei, ja, halt, ne? Jo. Ah, ja, ja. Besser wéi näischt, man. Oh, weess ech net, du, weess ech net. Ah, nach 10 Sekonnen, wéi hätt en dat da lo sollte man? Déi zwee nach killen, dat geet. Ah, nee, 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 nee. Nee, Wär nee, méiglech nee. gewiescht. En huet de Spike scho rëmgeholl. Oh. Spillt einfach fäerdeg, da kritt een am, kritt dir am meeschte Punkten. Ja, ja, fir, äh, Ja. fir den Levelen. Merde, ech hunn haut de ganze Dag keng, keng Counter-Strike Premiere gekuckt. Merde. Scheisse. Robin, vläit kanns du mer dat soen. Wisou sinn alleguerten déi, déi Reyna spillen, sou Drecksäck? Well Reyna en dreckege Charakter ass, dat ass ganz normal. Wat, den Hexer spillt och, ech kann elo näischt Béises soen. Ah, déi si sou schlëmm. Ah, wann ech sou Reyna scho gesinn als Géigner, da sinn ech schonn, ah, nee, ah. Ah, ech muss eng, eng Echo spillen, ech kann, also Echo, Light Echo. Oh, was du do fir eng schéin. Reyna ass de Smurf Character, ah ok. Jo kuck, hunn ech mer gegönnt. Jo. Self-Shading. Ah kuck do. Jo. An deem Stil wollt ech och mäin, mäin Auto lackéiere loossen. Ja, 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 Stamp erëm, ah. Jo, ech hu scho laang opginn ze schläichen. Dat huet kee Sënn, also mat deem Team huet dat kee Sënn. Oh fuck. Muss dat zerschéissen déi Bulle gell? Ja, den do net. Um Spike, ja. Ja. Makellos. Ah, wat wëlls dann do man? Wer ist der Nächste? Seitenwechsel. Ausrüsten, aufpassen und dann rein da. Seitenwechsel. Reyna ass halt esou en esou Charakter, dat ass. Sou, maache mer déi elo fäerdeg oder gi mir op? Nee, net op. Hal op de Mikro ze iessen. Elo sinn et nach zwou Ronnen, elo ass et och egal. Ah jo, okay. Dat ass Blödsinn opzeginn, well dat ass wéi den Hexer scho seet, dann hëls de d'Maximum u Punkte mat. Ja, elo souwisou net, mee virdru wier dat nach, weess dat war nach am Ufank, dann hätt ee vläit nach eng zweet kéinte maachen, da hätt ee gesot, komm, huele mer eng nei, awer elo fir zwou Ronnen kënne mer eis nach eng Kéier, kënne mer eis nach eng Kéier zwou Ronnen demütege loossen, dann ass och gutt. Schlafen wann der lo nach 11 13 gewonnt. Ech pushen lo einfach. Ist mir egal. Komm, lo mat der nach e Sieg raus, komm. Ja sécher. Nach eng Kéier, nach eng Kéier 12 Ronnen hannendrun. Ja, kriss de 50 äh, geschenkte äh, Subs. Da sind sie. Ah hei, Kill gemaach. Da sprayt och nëmmen ronderëm. Messer eingesetzt. Spike platziert. Stell mer vir, et Letzter wier elo wéi déi lebender Ronn wéi Verbündeter. virdrun, weess de, wou mir einfach um um Verteidege mega schlecht waren an dann am Ugrëff esou op eemol just nach gewonnen hunn. Stell mer vir, Ja. et wier elo esou, dass se einfach Ugrëff net kéinten. Ja, ech fäerten, dat ass awer net de Fall. Mengs de? Hm. Matchpunkt. Wenn ich loslege, flitzen die alle weg und sind super leicht abzuschießen. Ja, da flitz heem! Ech kréie gläich de Flitzi. Nee, kaf, kaf, Mike, dat ass déi lescht Ronn, also. Ei, Sheriff. Ja, Da kréien se op wéinstens 20 mol eng Kugel, kréien eng déck. Halt ich mal lo alle ah, ja okay. Dass e Dat sieht doch Controller allermannst. Character dobäi ass, soss ass dat ëmmer schwéier. Okay. Ja, do sinn ech mat der Char Character-Auswahl sinn ech, äh, keng Ahnung. Da bin ich noch nicht so drin. Muss ich mich einmal durchlesen, du. Oh, da laufen, da laufen all op ee Punkt. Aber der huet, wann ich dat richtig gesinn, äh, 3 Challenger. Einer am Boden. Oder ass déi 4 och en Challenger? Nee, 4 ass och en Challenger. Also 4 Challenger. Spike in B. Spréngt se mär virun d'Flënt, ech gi geckeg, ja. Spréngt se mär an de Laf. Oh, bitte huel. Oh, okay, pass op nach hannert der. Ah, ass egal. Ja, Ah, dat ja. wier schéi, wa mer hinnen elo de Matchpoint nach erausgezögert hätten. Pass op, lo kënnt 100 Prozent, 100% easy. Vun iergendengem. Huet GG geschriwwen. Nee, ech muss soen, hei sinn d'Leit am Chat meeschtens äh, Mir hunn ganz. d'lescht mir hunn d'lescht Kéier eng ganz Rëtsch easy kasséiert, hei lo pack dech. Hey. Jo. Et ass awer wierklech ganz schlëmm, wann s de géint, géint d'Preise spills, gell? Dat sinn, dat si richteg Aarschlächer am, am Chat. Ah, dat ass wierklech, dat ass och esou onangenehm. Ech schuddere mech vum selbst. Oh Gott, wéi, oh. Do gëtt et awer och sou e gudde Video op, op, op TikTok hat ech gesinn, wat aner Leit schreiwen. Aner Leit schreiwen GG in Brim, Däitsch. Omen oder Viper? Ah, okay. Ah, Viper hat ech tatsächlech och scho puer Mol gespillt. Dat, äh, okay, könnte man ja dann, äh, awer elo net méi. Elo net méi. Pass op, ech ginn nämlech elo gekonnt, bis dass mir ginn an Yu-Gi-Oh! eran. Sou, sees de näischt méi. Sou, an ech ginn elo gekonnt, Yu-Gi-Oh! bis ech ginn an d'Dusch. Bis du Wouhinner gees. geet et? Master Duel. Ah. Wouhinner geet et dann? Ma bei eis Elteren. Na jo. Dat gëtt flott. Jo, d'Bom ass och do. Dat gëtt Huet elo flott. geschifft? De Meer Ja, hei, ja, ja. Shift hei war. Vielleicht kréien ech nach ëm en halwen Tank. Ech weess net. Das Wetter, das Wetter ist wie Caps Lock, es schifft den ganzen Tag. Uff. Sou. Das, äh, dat ass eng Zeil aus engem 257er Lidd. Ah, ja, okay. Ech weess awer lo net méi, wat fir eent war. Trotzdem uff. Oh, ech hunn dee cool fonnt, Das Wetter ist wie Caps Lock, es schifft den ganzen Tag. Mee du, du spills äh, Master Duel, ne? Jo, jo, jo. Du net? Nee, ech spillen Duel Links. Ah, Master Duel, Duel Links, Duel Das ass e Masters. riesen Ënnerscheed. Sou. Well Ech sinn, Duel Links ass e Quick Play mat, mat nëmmen 3 Felder an Quick Math. äh, den. Deen normalen ass halt deen, deen de Mike spillt, de Master Duel, dat ass halt dee ganz normale mat 5 Felder. An zwee gemeinsam Felder. Jo, déi hues, déi hues de och beim, beim Duel Links, dat si fir Synchron, Xyz, Link, Fusion, fir déi ganz Spezialbeschwörung. Ja, ech sinn do nach, ech sinn do nach guer net richteg dran. Ich bin da noch ein bisschen doof. So, ech äh, gesäit een sech, ne? Mengst du? Mm, mm. Stimmt wirklich. Tschüssi. Ciao, ciao. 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 Ciao, ciao. Mann, noch die Ronne, da geht schon Essen für morgen, Mann. Mhm. Mhm. Morgen am Schaffen. Tschüss. Jo, ech, ech hunn gutt nächst Woch. Ech schaffen 10 Minutte vu mir doheem fort. Also ech denke, du géings just zwou Minutte schaffen. Nächst Woch ass gutt, ech gi just 10 Minutte schaffen. Oh, dat wär, Easy. jo. Ja, meng iergendwéi hunn ech d'Gefill, ech hunn dech a mengem Congé maternité méi bei mer, wéi dat ech eleng sinn. Ass doch flott. Pardon. Wieso sinn ech eleng? Weess ech net. Hallo? Oh, du kannst de Synchro beschwören, Mann. Muss du Synchro oder Xyz? Ah, Xyz. Oh, schön. Mhm. Do ass awer just nach äh, das ist ein Tutorial-Dings. Mhm. Mee du kriegst Punkte, ne, wann du die Sachen musst. Ja. Und da kannst du da an den verschiedenen Decks nei, äh, nei Karten zéien. Also, do. Ab in die Battle-Phase. Ab in die Tiefkühlpizza. Oh, ech freeë mech esou, wann ech erëm ka streamen, gell. Ah, scheiße, wann s de Problemer hues mam PC. Mhm. Wéi mir, wéi mir mäin Netzdeel sech och ofgeschmiert hat. Einfach hei während dem Zocken. Boom! Und tschüss. Fort war et. An dann nach ee vu Be Quiet. Sau gutt, Honor. Uh, vu Be Quiet, Gold oder Platinstandard? Oh, dat weess ech mol net méi. Well ech hu mir elo een en 1000 Watt bestallt, leider, ech soen, ah wat heescht hei leider, ass halt e Goldstandard an kee Platinstandard. Du solls jo net ënnert de Goldstandard goen, well déi ganz liicht Ënnerbelaaschtung futti ginn. Och vu Be Quiet hunn ech mer elo ee bestallt, well well et einfach e bësse méi bëlleg war an ech elo net mäi Rahmen sprenge wollt vu mengen 3000 Euro fir de PC. Jo, ech hat mer elo nach méi e bëllegt geholl, well ech geduet hunn, ok, wa mer dat vu Be Quiet schonn ofschmiert, da ginn ech mer elo e bëllegt sichen, ass mer dat och egal. Ech wollt jo alles vu Corsair hunn, mee en Netzdeel vu Corsair hat mech direkt 250 Euro kascht. Boah. So, hab hier en Staubwedel, so. Wusch, wusch, weg damit. Play one type monster from your graveyard and select one monster your opponent controls destroy oh, obwohl nee. Äh, oh, ist gut ist gut ist gut wie es ist ist gut ist gut ist gut ist gut Tja, domadder kriss de mäi Monster awer net vreckt. Hahaha. Oh, Hä? domadder awer. Wat huet dat elo genotzt? Ah, okay, jo, ech verstinn, wat hie mécht. Domadder awer. So, Freunde der Nacht. Egal, du, du kéints elo am Fong dat selwecht man. Jo. Oh, fuck. Ja, hat ech den Effekt virdru gelies, dann hätt ech déi do jo als éischt kéinte ruffen. Oh, ech si sou domm. Boah, ech mengen, ech muss nach e bëssen schlofen, well ech sinn sou midd. Wat hu mer dann hei? Sou, an dann kéinte mer jo eigentlech esou man. Ech ginn och elo alt. Bis dann. Tüdelü. Tschüss. Muss déi zwee ofhänken. Ja. So. Wunderschön. So nämlich. So wird Twin gespielt. Twister. Discard one card, then target up to two spells, traps and field destroy them. Okay. Ja, brauche mer elo mol net. Ja, Nummer 47, Albtraum hei. Jawohl. Kann der was? Target. Ah ne, das ist Flip. Okay. Eine Flip-Beschwörung. Macht den kaputt, macht den weg. Renncode, König oh, Land. Kinder, oh, nicht schon. Königreich du Land. Once per turn, if the battle position of a monster on the field is changed during a damage, you can attach one insect top monster from a graveyard to this card. Oh, ja, mach mal. So. Was passiert jetzt? Schon erëm sou blöde Schmetterling. Der schöner Schmetterling. Ich bin ein wunderschöner Schmetterling. Was kannst du? During either player's turns, you can send this card from your hand to the graveyard. This turn, each time your opponent special summons a monster, immediately draw one card. You can only use one max. During either player's turn, you can send this card from your hand to the graveyard. This turn, each time your opponent special summons a monster. Hm, weiß ich nicht, Digga. Ey, mir dat ass gutt. Guck mal do. Der ist gut. Ähm. Ja, die kannst du einfach iwwerspecialen. Ah, dat ass ah, well mhm. ech eng Quart vum Kierfech op hee konnt setzen. Oh! Ja. I got it. Once per turn during the player's turn, you can detach one X monster material from this card, destroy the face-up monster your opponent controls with the highest defense. Ey, dat klingt doch no engem Deal. Jo, dann huet hien nämlech keng Monster méi. Äh, nee. Nee, nee, den Effekt, jo. Sü. Dann kannst du nach so Wiermchen auf Verteidigungsposition spielen, ne? Hm. Ähm, nee, ech man, ech halen déi, falls, äh, falls deen, deen dote sollt freck man, da kann ech nach, kann ech direkt zwee ruffen. Oder? Dat war doch so, ne? Dat war doch so en so Cyberdrach-Effekt. When this card is normal summoned while you control no other monster, you can special summon one level, le one level 3 or lower galaxy effect monster from. Ah, sogar nach besser. Obwohl, lo kéint ech awer vläit ee ruffen. Oh, nee. Okay. Und domat hunn ech gewonnen. Boom! Ah, ech fannen dat gutt, dass se lo mol äh, eng Kéier Spill erausbruet hunn, wou du och norm wou du och déi normal Yu-Gi-Oh! so online spille kanns. Mhm. Jo, ech misst et och mol eng Kéier eroflueden an dann och eng Kéier d'Story duerchspillen, e puer Saache sammelen an dann mei een, zwee Decks sou zesumme bastelen, déi ech och ëmmer sou spille bei bei Duel Links. Ech si momentan am gaangen, wann s de eng Kéier Zäit hues, kanns de natierlech eng Kéier ukucken, eng Kéier sou, ech hunn esou en Phantom-Ritter-Deck. Oh, ech war schon éiweg net méi bei Duel Links dran. Nee, ech meng, nee, ech menge Phantomritter kanns du da och do bauen. Ah sou, bei der insgesamt, an okay, dem. okay, okay. Jo, jo, jo. Ech, ech lieben dat Deck. Ech si grad mega sou krass dran an ah, mécht einfach nëmme Spaass. D'Géigner hunn einfach guer keng Chance. Ech hätt gär en Cyberdrachen-Deck. Ech war ëmmer Fan vun Cyberdrachen. Jo. Do ginn et och cool Kombinatioune mat a mam Link. Oh lo muss lo muss de Dénge beschwéieren hei, wéi heescht et elo, Pendelbeschwörung. Do ginn ech guer net eens. Jo dat checken ech och guer net. Sou awer hien hëlleft mer bestëmmt. Sou P-Scale. Sou dat weess ech, déi kanns de eng Säit, also déi kanns de dann ëmmer vun der enger Säit op déi aner Säit op den Zauberkaartenfeld setzen. Ja genau, also du muss och oppassen, well dat ass dem Duo Nummere wann se lénks a riets leien ne an ech weess datt se dann Pendel beschwöre kanns tëschent Monsteren tëschent der Stuf vun deenen zwee. Dat heescht du kanns elo tëschent kanns elo Monsteren Pendel beschwöre vu 5 a 4. Oder kanns du och 3 man? Ah nee déi zwee si 5 genau, da kanns du déi och wann s de der 5 op der Hand hues kanns du och 5 mateneen esou huelen. Dat ass dat eenzegt wat ech verstan hunn. An verschidde Pendelmonsteren hunn dann och nach wann se an der Pendelzon sinn extra Abilities an hues du net gesinn a wëlls du net gesinn an. This card can make a second attack during each battle phase this turn. Okay. Ech hätt mer awer elo gär deen zweeten. This card can attack your opponents direct directly this turn. Okay. Ah, an da muss okay, ech hätt deen elo missen opferen an da kann deen do zweemol ugräifen. Hätt ech elo soss normal net gemaach. Ech hätt deen aner normalerweis gehat. Ah, nee, dat ass okay, well hie just nach 5000 huet an dann ass direkt mm. Okay, I see, I see. So, das ist Pendel. Schön. Also XZ verstinn ech nach eenegermoosse gutt. Dann Link ass schon erëm bëssi manner an Pendel sinn ech komplett raus. Oh, Link ass och eigentlech relativ easy ze verstoen. Dat ass halt einfach, dass de, wéi war dat elo? Du muss, du hues Monsteren, déi brauchen dann zwee fir Link beschwör, beschwören ze ginn, anerer brauchen dräi. Dat heescht, du muss dann zwee um Feld hunn, da kanns de deen. Dat ass wéi, oh, dat ass net wéi Fusioun. Du kanns awer zum Beispill vun engem Monster, wou zwee Link-Monstere brauch, Kanns de an den zwee Link Monster goen an dann mat deem direkt an den 3 Link. Et gi sou verschidde Synergien, do kann een dat eigentlech ganz gutt ausgesinn. Ech hunn ee Link Deck, dat fannen ech eigentlech ganz cool. Dat sinn wéi heeschen se nach méi Oger iergendeppes. Ouch. Uh, Inkarnation der legendären Exodia. Ach, so ein Exodia-Deck hunn ech och ëmmer mega gär gespillt. Dat ass mëttlerweil mega verhaasst, gell? Ja, et ass och, et ass och éierlech gesot, et ass och eigentlech zimmlech lame, well du spills eigentlech guer net mam Géigner, du spills eigentlech just mat dir selwer. Ja, ja. Dat ass esou dat. Eigentlech kéints de et och solo spillen. Han Solo? Jo, genau. Card is ready face up on a spell trap zone you can tribute one dominance monster Nee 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 ech wëll ech wëll hei näischt opferen. Nee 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 nee. No. Ah, an da kanns de oh, okay, dat wosst ech net. Da kanns de Pendelmonster äh, sech zerstéiere loossen an dann ass däi Monster nach do. Okay, okay. Mä dat huet awer och mat den Effekten ze dinn vun de verschidde Pendelmonsteren. Dat geet net bei all Pendelmonster. Oh Gott. Das macht mich alles müde. Das ist gut lo. Äh, ja, okay, da ging schon mal so, ne? Ging schon, ist okay. Ah, ah, dat hat mat der Zauberkaart meng ech zesummen gaang, oder? Ah, ech mengen dat do muss ech nach eng Kéier spillen. Mat ass Steam luede mer dat och elo eng Kéier erof. Cool Masters. Geschätzte Downloadzeit 7 Sekunden. oh, ja, dat geht. Dat kann ee man. Dat ass jo net grousst Spill. Ech muss eng Kéier nei starten, dat do ass. Do war grousse Kabes. Oh oh. Oh oh. Autsch. Ah fuck, do lung jo nach eng. Au. Äh, jo. Zwee huele gell? Äh. Nee, dat wëll ech awer elo net. You can add one Pendulum Monster from your deck to your extra deck face up once per turn. You can target one other face up card you control, destroy it. And one face up monster from your extra deck to your hand. If a card is in Pendulum Zone, leaves the field, draw one card. You can. Äh, nein, ich glaub, ich glaub, das will ich nicht. Nein, cancel. Oh, obwohl. Nee, nee, will ich net. Will ich net. Ich will fir d'éischt esou. Moment, wat ass säin? Contribute one other Dominus Monster that activates. Nee, dat wëll ech. Wëll ech dat? Nee, dat wëll ech och net. Dat wëll ech. Ass dat hart dat Spill? Kolleg. So. Main Phase. So. Okay, What, huet keng Kaart méi op der Hand. A just nach ee Pendelmonster um Feld. Moja. Dat äh, sollt gutt sinn. So. So, ech mengen, dat sollt schepperen, dat da. Oh. Oh, scheisse. Puh. So, gewonn. Lo 4 mol probéieren. Äh, zweemol, bitte. Zweemol. Mi scusi, Signor, mi scusi. So, kréien ech erëm do iergendeng Geschicht erzielt, déi ech elo souwisou erëm skippen. Si. Jo. Do ass sech wierklech ganz vill Méi ginn, fir, fir déi Geschichten do ze erzielen. Do hunn se wierklech, do hunn se wierklech all, alles dragestach. Jo, okay, kuck. Ech hat och elo gesinn, et ass eng KI eraus, déi bei WoW déi ganz Quests vertount. Dat huet mega krass ausgesinn. Alleguerten dann déi langweileg Saachen, wéi s de, déi s de dann ni duerch lies, well s de denks, oh Gott, ech liesen dat do elo net nach duerch. Et ass einfach eng KI, déi dat vertount, awer esou mega gutt vertount, weess de, wann, wann, wann e männleche Charakter d'Quest gëtt, dann ass sou eng männlech Stëmm, déi dat authentesch eriwwerbréngt. Oh, dann ass dat jo scho mol net schlecht. Mee wéi gäil dat ass, ähm, oder wéi, wéi schäiss dat ass fir, fir sou déi ganz Synchronspriecher, ne? Wieso? Majo, wann s du elo en neit Spill mëss an du hëls einfach eng KI, déi der einfach alles vertount, dann knupps du déi einfach drop an sees de, hei, mach mal, vertoun mir dat alles. Kriss dat fir e Brochdeel vum Präis. An d'Synchronspriecher, déi, déi gi jo dann net méi geruff. Sou mengs de dat, jo, jo, okay. Ui, 9 an eent. Ass gutt. Da kanns de all Monster vun 2 bis 8 pendelen. Wann een dat esou seet, pendelen. Krass. Da kanns de einfach 3 matenee ruffen. Wéi gesot, du kanns och bis zu 5 matenee ruffen, gell? Dat ass jo kranke Schäiss. Dat ass jo, dat ass jo kranke Schäiss. Holy crap. Merde, schon 10.000 Punkten heute drauf. Dat ass jo krank Schäiss dat do. Batsch! Do huet et gerabbelt an der Broutgaass. Iker, Dahel, González, Victoriano, Hola. Hola, wéi Dat war. Äh... Ah, was, was, wéi, wo? Ja, hei op Youtube huet ee geschriwwen. Ah. Oh. Ass Stream gleich gehal. Oh. Menü. Ich habe bestimmt auch auf Vollbild stellen, oder? Banish 3 or 6 random face down cards from your extra deck face down. Draw one card for every 3 cards banished for the rest of this turn after this card resolves. You cannot draw any card by card effect. Okay. So, wat hu mer do? Do hu mer e Pendel 9 an e Pendel 1. Voilà. So, dann maache mer dat mol als éischt. Pendel 9, Pendel 1. So. During your main phase, you can, uh, you can normal summon one Glee monster in addition to your normal summon set. You can only gain this effect once per turn. Normal summons. Ja, mach mal. So. An du hast dat hei mat den 800 Liewenspunkten. So, voilà. Dann äh, gib mir den mal. Gib mir den, gib mir den. So. Pendel, Pendel, zack, flupp, bupp. Zack, do dran. Oh nee, wieso hunn ech dat, oh Gott, wieso hunn ech dat elo gemaach? 2100, 2100, okay, okay. Ja, lass mal mal so stehen. Ich hab da so ein ungutes Gefühl. Oh nee. Ech hätt jo natierlech och kéinten a Verteidegung setzen. Dat war natierlech zimmlech domm. Dumm ist nur der, der Dummes tut. Ja, hunn ech, hunn ech voll gemaach. Äh, nee. Nee, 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 nee. Nee, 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 nee. Nee. Ah, nee. Ah, wieso kann ich dat dann net cancelen? Oh, okay, gut. So, den. Yes. Den. Yes. So. Bon. Sou, lo awer. Halt lo mat Ëmweeër, mee egal. Select one card to destroy. Da geh mol léiwer Verteidigung, du. Ja, ja. If you control no face-up cards. Ja, okay, da sind wir schon mal raus. Pendel, Pendel, Pendel. Turn you can target one face-up card on each player's field except this card. Both those cards have their effects negated until the end of this turn. Nee, du. Ba, ba, ba. Oh, ich glaube, das war's. Da geht er down. Ech mengen nom Olla koum näischt méi. Ui. Szenario 2. Da skippe mer dat och nach fir déi Kaarten ze kréien. Skip. Yes. Please let me skip. Terraforming. Terraforming? Terraforming, jo. Kann ech eng Feldquell op meng Hand huelen. Hm. So. Plaz dass ech eng Kéier ugräifen, ech sinn och esou domm. Ich bin auch so doof. So, kënne mer awer elo eng Kéier ugräifen. Laangen Zuch, net vill dohannert. Obwuel et geet. 2800 kann ech scho mol ugräifen. Oh, cherchez bon. Wow. What? Oh mein Gott. Da müssen wir ja können den nämlichsten Prozedere do nei kënnen. Ja. Ruf der Gejagten. Oh. Ich glaube, das ist sogar sehr gut. Hm, okay, oder auch nicht. Gut. Nein, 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 nein. Ah, ech hätt hee kéinten. Ah, se si domm. Ah, se si domm. Tja, ich glaube, ich habe mich etwas vermanövriert. Das sollte schon eher sein. Nee, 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 Moment. Moment, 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 Moment. Dee Feeler maache mer elo net nach eng Kéier. An zwar so. Fuck. Ja. Dann so. Dann so. Puh. Bin gespannt, wat e lo mécht. Gutt. Dee blöden Heesprénger och fort. Oh, Merd. So, äh, soss kann ech awer elo hei näischt méi maachen. Och näischt iergendwéi krasses nach. Nee. Target one face down monster on feet, destroy that target if and if you do banish it then flip one side. An, an, hunn ech gewonnen? Hunn ech, nee, wat, pay 2000 life points. Oh, okay. Okay, huet sech nach eng Ronn hei erausgezögert, den dee Jicki do. Oh, ich glaub lo hunn ech awer, lo misst et dat awer gewiescht sinn. Boy. Yes! Ech hat scho geduet, ech hätt verluer. Huet vir. Sou, ginn scho meng gratis Quaten hei sichen an dann war et dat. Sou, de Stream ass och elo fäerdeg. Merci fir enke jiddereen dee laanscht gekuckt huet an dann ass et bis déi nächst Kéier. Ciao.